Guys, gambar di atas mungkin kalian berpikir kumpulan dari beberapa anjing, kucing, burung, laba-laba, tupai. Tapi apakah kalian tahu di sana juga ada ikan? Sekarang kita cermati bersama. Apakah kalian sudah tahu? Untuk kalian yang sudah tahu, tolong tulis di komentar ya. Berhasil. Untuk kalian yang belum tahu, like video ini dan subscribe. Ini jawabannya. Ikannya ada di sini. Kalian luar biasa.